English, Tagalog, and Bicol translations. Apparent, madaling makita. Daliong mahiling. Applaud, palakpak, parakpak, applause, ingay ng palakpak, ribok kang parakpak, appoint, inatasan, niloklok, approve, umayon, umuyon, architecture, estilo ng pagkakagawa, estilon kan pagkakagibo, arid, mainit at tuyot, armor, bakal na suot ng sundalo, bakal na sulot ng sundalo, army, malaking grupo ng tao na lumalaban sa giyera. Dakulang grupo ng tao na nakikiiwal sa giyera. Aroma, amoy, parong, arrange, ayusin, pakarayon, arrest, hulihin, hulihon, arrive, dumating, nag-abot, arrogant, arugante, mayabang, hambog, arrow, pana, article,
Istorya ng dyaryo o babasahin. Artificial, hindi natural. Ash, abo. Ashamed, nahiya. Nasupog,